Y se apagó la fogata. La fogata de ellos está prendida. No, también está prendida. Ah, su madre, estamos pobres, mira, ni un da pena. Ah, esta fogata da pena. ¿Tu hueco? Hasta él ya ha prendido. ¡Se ha ido a tomar allá! Solo, ¿no? Tomar sola y le invita, hija. Está tomando. Tiene su fogatazo ahí. Oye, si tiene fogata, miren. Oh, lo que no sirve tiren, pe. Oli, que no, pe, baboso. Botella, ¿cómo se pone botella?